Ah, tari ng'a ng'a okisikia emepamba sana wapi nduru. Iga abwo toiyo, yaani ase titima, mogoko tokora ki? Ng'a titima no! Ng'a titima no! Ase omorembe oroka, nigo ateba ng'a I was glad when men and women they came for me and I responded, I'm very happy because you have called me to accompany you towards heaven. Aiga monto tari gokogosa, aiga mwa Nyasae, monto tari kogoseria, omonto agoteba ng'a aiga tindi gosuka, aiga noo Yakobo akorwana ne rilaika bakamambia, aiga noo mokorwana n'Omonene ekero kwarure oo kwagenda nomogoko, ekero kwarure oo kwagenda nogosenigwa, ekero kwarure oo gwasenigwa buya, kwarendwa buya, ekiagera kwabwatanire ne chiira chia Nyasae. Get the point, take a step forward. Amang'ana aya family life, the bible says if, if, moigwe buna nachaka, if the Lord himself will not build the house, those who build with their strength, with their understanding, they do nothing. Igo ng'a amang'ana aya Rusia atoegeire togwancha Omonene okonyora ribaga chinka chiaito echikoba buya ase erieta ria Yeso. Inka echi ntogochiagacha onye Omonene takoreti ki? Omonene aire ribaga rinene. Rusia ateba ng'a gokonywa ng'a abamura bakonyuoma abaiseke korwa usiku tokorerwa nabo okorerwa ekobwati ne chiruga chirarere nkabu chiruga chirabuche naende abanto ebacha bakaba abagenyi by the way naki abamura baretire abamu abakungu ba egeswahili. Ekiagera abang'ina ebakogenga mono, bono abamura baonchokire ng'a yaya reta mono, ogocha korigia egeswahili oramenyire emetienyi etato. Now your family is an international home where people they speak Kiswahili and English. That is international home. So we don't say no if we are Christians international marriage are accepted hallelujah yes gotinda bakonyeti rende mobasa goseria aba bapuring'iri yes today our topic says why the church is very important why the church is very important What's the church? The church is the agents, the church is the agents that God uses to save humanity. The church is very important. Those ones who have not understand why the church is very important, the church is important because it's a tool that God uses, God uses to bring all humanity closer to Him. That's why the church is very vital to us and we have to come closer where we meet with our Savior. It is the urgency. That's why the Bible says, and God said and told Moses, make the temple where I will meet with all men and women. Ekanisa nase abanto bakoumerana amo nang'o na Nyasae. Iga ekanisa nekekorero kia Nyasae ase abanto bakoumerana amo nang'o na Nyasae. Igo ekanisa teri ase one individual, teri ase banto gete iga, ekanisa nigo ere ase abanto bonsi. Let me begin now in the book of Psalms 49 verse 1. It is 49, 47 I mean. Inwe abanto bonsi. Inwe abanto barenga bonsi. Igwa amang'ana aya. Igwa amang'ana aya. Tegerera moigwe. Inwe mwensi bimomenyete ase ense, inwe mwensi pi, Abanda na abataka ng'aki? Amo. Igwa, God is not calling only the rich people, God is not calling only the poor people, He is calling all kind of people who dwell on earth. God calls every individual. Don't say the church is for elderly. Don't say the church is for youths. But God calls each and everyone. Nabateba, onye ndi moigwa ng'a mwateba. Abanto mbare ng'a Nyasae akorangeria. Ng'ai achakera? Bonsi pi, ochiche ng'a abanene. Old and young, abanto bagotire, batabwati magoro, abare namagoro, babo papa, babo purayo, amani ache form ni gani? Agateba abanto bonsi, Nyasae akorangeria, bakabasaba agateba ng'a niache ebuyu, omogaka oigwe ng'a ebuyu bionsi kabire, amani ache, kwaigwa ng'a esirosi biri mazee. Aba bonsi Nyasae nakorete ng'aki? Nabatagete mpaka sirosi biri mazee niache. Hebu chesa chini, chesa chini ya maji eh? Nabo okoigwa abwo babo papa esukuru. Ng'aki ateba, Nyasae nigo akorangeria all kind of people, either you are rich or you are poor, you have clothes or you don't have clothes, God the black world he wants you. Hallelujah. Eh bono. Iga abanto omonto nare Nyasae atari korangeria. Abasacha mbare ense eye okoigwa bagoteba ng'a Pastor, ninkoete omokungu na gento ki eke? Pastor ere atigete konyuoma. Ate na omopastor nere nabwate omoferi, omoferi yaani na omo W, eh. Mbarenge more nainche for example. Noo more? Ee, iga abanto bonsi bakorangerigwa baka oyo ogokora ekonda bwoo, Nyasae namotagete. Abanto bande bagoteba ng'a omaete, intwe inche timbwati yanga, bono abanto ebagochia konya kongamba, nkoratebie inde abanto ng'a omonto ore moyo goika abanto bamogambe, whether you like it or And criticism is power. Igo no nkoexist ore nore onye abanto bakogamba baka oyodegeti baka oyo okwete bakogamba oyo okwete ng'a konyora oakanire chiombe igo nakwete. Nyasaye abanto mbarenge akorangeria ekerogo eke rikanyikare keria gie plastic igo. Nimba omobe mono, Yesere nankwerete, Agakwa inkonyeke, Agakwa imbe moyo. Buna rito as'omote, imbe nere botambe. Obwanchani bwa Yeso. Hallelujah. The church is a place where we receive blessings. The church is a place whereby we receive blessings. After God has called you, now then, after you have responded to God's call, then you receive the blessings. That's where we receive the blessings. The church is a God's, the church is God's family, whereby God's pillar and the foundation of truth are found. Ase ekeene kia Nyasae ne chisiiro chia Nyasae chigotoka, na ase ekanisa, ekero abanto bategereire amang'ana a Nyasae, na ase ekanisa aiga noo ekeene kegotoka, aiga ekanisa noo ogotebererigwa, noo okoegerigwa buna okomenya ase obogima obo, noo ogotebigwa ng'aki ogotwara nonye discipline alone, omokeresito Kwamanya koba buna okoba nogochika kwa Nyasae, nogotebigwa ng'aki nonya ekero gwachire obande ng'aki ogobiegwa. Gose bono, omanyete omonto naro onarete bwoye akonya korusia ebikoroto obeke amagoro igoro, emesa igoro, mpaka gakogenda esabari Aria onyore omonyene arimetie etibi, bwokiri mara moja, ng'a nabeka citizen, omonyene tatageti citizen. Alo, mbarenge more nainche? Ekanisa noo okoegerigwa enchera yokomenya, yokogokonya buna okogenda o Nyasae ng'aki agoteba. Agoteba ng'a when we come to the church we are told and we are taught how to organize ourselves towards to heaven. Egetabu gia Isaya 2 verse 3, The book of Isaiah, the book of Isaiah 2 verse 3. Omanyete oyo ogosoma bweka nanyorete igaa, noori, omong'ina oyo, atume rituko erimo tacha igo twaerire. Ee, Toigweti buna achakire? abanto abange Karakanye kaye omong'ina otomire, igwa. Ing'aki achaka? Ee! Aha! Chaka bono mama. Ee, Ee! abanto abange mbagende Abanto abange, watu wengi wataelekea huku kanisani. Aha! batebanie, Waambiane, Inchuo, inchoo tiire gochia ase egetuni twende mlima wa Sayuni. togende ase enyomba ya Nyasae. Twende kwa nyumba ya Bwana. Erinde atworokererie chinchera chiaye. Erinde atworokererie chinchera chiaye. Tigwachire ekanisa aa. Aa ekanisa aa toigocha na nchera yao. Aa ekanisa nigo oko ekanisa amachiko ekanisa naro okoegerigwa ebiagwa ng'ai ogotigera. Aya gaki. Ntari komanya nkare mwachiete, emokwete moikaransete, ntari komanya ng'iche amabe. Ng'aki ateba, Natorokie chinchera chiaye. Abanto igwa, ekero ogocha ekanisa, toigotang'ana bokwe korwa magega. Aro. Abanto ebamanyete ng'a ekero achire ekanisa nigo atagete akore akore ebuku erumaera, agateba ng'a amachiko a Nyasae nasoke korwa Sayoni, natoorokererie chinchera chi'Omonene. Haleluya! Enchera ya Nyasae. Buna bono enchera ya Nyasae, nigo ekero gwachire ogotebiwa ng'a bono kogotera motwa etuki goika okabe. Gose bono, igaa bono mwakure, etuki goika ore kore ng'aki? Eh, onye go mwanyenyete engoko mino, mokanyenya engoko, mogakora kera ebitari, mokanyora amanyinga atigaire, amanyinga rende gatigarete ya engoko okarora tachia hasara, okanyora mogokunia ebichera bia amagoko, mokunie ebia amagoro, rende amanyinga ayio tachia hasara rende. Aa! Ekero gwachire aa, amachiko a Nyasae nasoke korwa aria mwaigwa Sayoni, iga iga nokorokererigwa buna okomenya, naende ateba ng'a abanto abange mbagende aroro agwo ase egetunwa kia Nyasae, ase egetunwa egechenu kia Nyasae, aiga noateba abanto abange bagochia ase egetunwa egechenu kia Nyasae. Maya goteba Daudi oteba ng'aki? Daudi says, aye kanyeka naruro, kanyeka nkobange. Daudi says in the book of Psalms. The book of Psalms 23 verse 6. The book of Psalms 23 number 6. Mwarasoma nonye korwa gati abwo. Ekeene, obuya na obwanchani bitari koera. Ng'a nabintunyane amatuko arenge onsi. Aha! Ng'aki ateba? The truth, the truth, the truth and the word of God will follow me Wherever I will be. Nabo ateba, Igwa bono, naende Daudi omanye goteba iga, O, O God, I ask one thing from thee, that I dwell in your house. Nabo agoteba, agoteba ng'a nimeomba jambo moja tu kutoka kwa Bwana, ili niweze kukaa kwa nyumba ya Bwana siku ngapi? Zote. Igo mwa Nyasae toigocha wiki, otige, mwa Nyasae toigocha motienyi, otige, mwa Nyasae toigocha mwaka mo, otige, mwa Nyasae toigocha miaka ebere, otige. Nigo ateba abwo ororo, egetabu gia Saburi 27, ebibungo bine, egoteba ng'a nasabire Omonene egento ekemo korwa asore, imenye ase enyomba yao amatuko onsi y'obogima bwane. Haleluya! Mwa Nyasae noo okomenya bakokwera oo. Ng'aki agoteba naende, Abwo mwa Nyasae, abwo banchire ring'ana ria Nyasae, mbanya kogota, abwo basimekirwe, those who are planted in the temple of God, they will never get old. Mbanya kogota, abasimekirwe mwa Nyasae, mbaikogota, mbaikoba, mbaikonyora asara. Buna bono, for example, let me ask you a question. Ekegori kiane bakare konywa nkiege kere enyongo ime, mbuya bare. Inche na barabwo ng'a oratoke ge. Igo, nabo otagete igo muse. Ng'aki ateba, I ask one thing from the Lord, that I dwell in his house forever. Matuko arenge onsi. Omanye goteba iga, The church is the gate to heaven. The church is the gate to where? Otagokwana. Is the gate? The gate to? Mong'ina kwana egento ekio chie the gate to? Onye gogokwana ng'a riria narwarete narenge serious bokong'u, eki nekegusii. Yes, in the book of Genesis, in the book of Genesis 28:17, the church is the gate to heaven. The church where we are, it is a gate to heaven. Ere akoboa, Ere akaboa, akabora, akabora, Aa, Aa! Ase okoiroka! Aa! Asaya takomocha koba enyomba ya Nyasae. Aha! Asa noe egeita kiarari kia igoro. Maete mwangaragaria. Nkoba more moyo? Tiga mbatebie. Tenena tenena kera omonto. Stand up nogo stand nogotenena. Stand mwakorire gotenena? Momaete kera omonto enchera goika bwoye? Ikaransa bono. Ng'aki inde erani mokirete? Togenderere. Noo more nainche gose mwachire? Koranga iga for example, ee, ntaete omonto aire orege ekebungo ekio ata kwa Kiswahili. Aha, nilisema kitabu gani? Which book are we? Genesis chapter 28 number. Yes, can somebody read even Kiswahili? Aha. Mwarasoma korwa gatia, naigwe gose mwanchaine nebuku. Kumora ng'o? Tiga etebe aye kira. Ere akoboa, akabora. Akabora, Aa nase okoiroka, aa takomocha koba enyomba yang'o? Ya Nyasae. Aha. Aa noo egeita kiarari kia igoro. Haleluya! Aa agateba ng'a iga iga aitakosa kuwa nyuma ya Bwana iga iga, naende noo egesieri gegochiara riminto igoro. Iga ekero otari gocha, tiga narababorie, abanto baria bagoteba ng'a kanisa ero tingochia, ng'a ase nyarebe arachiere igoro, na inche nakore ng'aki? Ng'a okoeresa. Egari esaregete nkomanya ere eyende esaregete. Egari esaregete ng'ai ekoirwa? Tiga nkoborie, egari esaregete ere emete ime, na eyere egerechi, na eria ere abatari. Kiagera mbataboboke ng'a karanye karanyioki, eye ere emete ime ning'e egento kegocha kianyekurura. Mbarenge moigwete? Tiga mbaborie, omorwaire ore ka orwarete ore ka, na oyore nyagitari, na ororia ore abatari? Ki aba aba abanyagitari ngoeta bare ng'a nki oigwete? Oteba ng'a omogongo ng'a timoki moki mokia, eh. Bateba ng'a mobete oyo, riogogete, oyo ore ka riogo nki okobete? Mbarenge more nainche. Iga ekanisa ng'ai moigwete ne ne epetroli, ase ogocha okwabetwe esindake. Monto ogoacha ekebugo okwe ng'a eke kerakio, eke inche akuna, ng'a omoeresete. Gokorua gwateba ng'a Nyasaye nkonye ase erieta ria Yeso. Haleluya! Ng'aki ateba? Aa, takomocha koba egeita gekogenda araria Igoro, igo abanto ba Nyasae, abasacha ba Nyasae, anche egeita eke kia Nyasae, abakungu ba Nyasae, anche egeita eke kia Nyasae, ancha koba na Nyasae, ancha naye koba ase abanto ba Nyasae bakoba. Ng'aki agoteba? Egetabu gia Saburi 24, 9 and 10. 9 and 10. Chinotisi mwaiberana mwarika, tokorwana aye otabwati kende ore omokaya. Aye mbuya ore ng'a rokorwa. Kanye kabwo ng'o naisire ko korora buna okoba. Inwe ebiita. Inwe ebiita. Imokererie emetwe yaino igoro. Imokererie emetwe yaino arari igoro. Aha. Inwe ebiita bia kare. Inwe ebiita bia kare. Igoka. Igoka. Omoruoti bw'obonene asoeire. Eri nomoruoti bw'omorembe akore ng'aki? Asoime. Aha. Inee! Omoruoti oyio bw'obonene ning'o? Ere n'Omonene bw'Emeganda, naende n'Omoruoti bw'obonene. The book of Psalms 122 number 1. The book of Psalm, getabu gia Zaburi 122 number 1 and 2. Omoika bono obabwatire bono. I was glad when they said to me, Enabete nomogoko ekero batebete, Let us go to the house of the Lord. Inchuo togende ase enyomba y'Omonene. And how and now here we are, Nao gaiga noo tore, standing inside your gates, toteneine ase egeita kiao, O Jerusalem. aye Yerusalemu, gochia inse egatang'ana Yerusalemu koagachirwe naende. Ng'aki ateba? Agoteba iga, agoteba ng'a nigo nabete, I was glad, enabete nomogoko ekero abanto bantebetie, Inchuo, come and let us go to the house of who? God. Ng'aki abete? Omonto oyo ochieretwe abanto bamochierete abange, they went in great number, and they told her, Oh, man, come, let us go to the church. And this man responded, I'm very glad. Naigure buya, naigure buya buna mwachire, naigure buya abanto bande bagochi gochierwa, oteba ng'a by now I have no time. Ekero ndatware ribaga ninkore ng'aki? Nindiche, lakini omosacha oyo Daudi agoteba ng'a I'm very happy, I'm very glad because you have come for me and I'm here, I will stand upon the gate of God. Igwa abana ba Nyasaye. Ase orabe buya, ng'ai oroche orabe buya, ase orabe buya mosacha, ase orabe buya mokungu, moiseke ase orabe buya, nekero abanto bakogote ng'a come and go to the gate of God, come and we go to the church of God, togende ase ekanisa ya Nyasaye. Abana ba Nyasaye, ase orabe nomogoko nase enyomba ya Nyasaye. Aa tari ng'a ng'okisikia emepamba sana gwa binduru. Iga abwo toiyo, yaani ase titima, mogoko tokoreti ng'a titima no! Ng'a titima no! Ase omorembe oroka, nigo ateba ng'a I was glad when men and women they came for me and I responded, I'm very happy because you have called me to accompany you towards heaven. Agoteba ng'a bono nabeire nomogoko. Omogoko ase ense, Monene nachiche, Kera oyomo aganye, kera oyomo aganye, Ere kagochicha, ere kagochicha. Ere ere kagochicha. Haleluya! Yaani ekanisa noo okonyora omorembe oka. Basacha ase oranyore omorembe niga aki? Iga ase oranyore omogoko iga. Oise gotwara omokungu na omosacha bakonywa bonsi, morembe toiyo, omokungu oyo aanirie ogochia komoboria mambia ng'a naragerete, akomanya ng'a mambia nomorete na ense y'orori, bono akogoaka obokima emeuri marogoba. Gokoboria okorora ng'a reta amagoko gocha, eke nki gwakorete? Ekwaragereti mpaka ogatiga. Ase oranyore omorembe, na ase okoba enyomba yang'o? Ya Nyasae. I'm almost concluding. I'm almost concluding. The church is where God's presence, God's presence always appears. The church. And sometimes the word church means means the people that is, have decided to worship God. Abanto banachire komosasima ng'o? Nyasae. Abanto banachire ekina komosasima Nyasae. Egetabu gia Zaburi 84:10. The book of Psalms 84:10. It records the book of Psalms 84:10, but I want Psalms 118 verse 20. Eyio goika ere kumbura. Mbuya koba ase enyomba yao rituko erimo rioka, kobua koba amatuko chilifu ne amagana ande onsi. Mbuya koba omorendi bw'egesieri kiao, O Nyasae o Yakobo, kobua kobeera ase obomenyo bw'abakori amabe. It is better to be in the house of the Lord one day rather than to be a thousand years where the sinners dwells. Nyasae agoteba, ekero okoegera Proverbs, one day is equivalent a thousand years. Yaani esaine one year. One day equivalent many days. Kogochora ogochora okuya, abakungu bachorire ogochora okuya gw'okomosasima Nyasae in his altar. Abasacha abaya, abamura abaya bachorire komosasima Nyasae na koba mwa Nyasae amatuko arenga onsi. Mbagosokigwa, even though the Bible says they will die, they have assurance that one day they will be resurrected. That's why one scholar says one man died with all men and went to the grave with both of us. And when time came, this man, this wonderful man, resurrected with us and went with us into eternity. And this only man of God is coming again. That's why we are here for 2 weeks to prepare you for his second coming. That's why you are seated here. That's why we want to tell you that the heart of God is a beautiful place where you are supposed to be always. Aa noase agaya ase enyomba ya Nyasae, aiga monto tari gokogosa, aiga mwa Nyasae monto tari kogoseria. Omonto agoteba ng'a aiga tindi gosuka, aiga noo Yakobo akorwana ne rilaika bakamambia, aiga noo mokorwana n'Omonene ekero kwarure oo. Kwagenda nomogoko, ekero kwarure oo, kwagenda nogosenigwa, ekero kwarure oo, gwasenigwa buya, kwarendwa buya, ekiagera kwabwatanire ne chiira chia Nyasae. Bono nabakonye, mono natosesenie, erinde tobe ase oboseera bwa Nyasae, erinde tomenye ase Hekalu ya Nyasae, totari gotengechigwa, ekiagera amariiko nigo agoteba, Aiga takomocha koba ase obosio bwa Nyasae, aiga takomocha koba egeita gekogenda araria igoro. Bono abaseseni ime ya Yeso ere Omotooria oito. Get the point, take a step forward.